Warahmatullahi wabarakatuh, jumpa lagi dengan Pak Bob. Jadi kita vlog sekarang ada di toko belanjaan. Nah, ini tokonya ada, ini murah-murah ini. Nih, bonekanya murah-murah. Nih. Tuh. Kalau kalian pengen beli, bisa ke sini. Itu jalannya di luar situ. Ya di sini harganya murah-murah. Sose, kan sose, sini. Munisi ini tak kon rene munisi. Cek tuh sojen, cek. Ipaijo. Cek semua tuh sini kan. Sopia. Naga hasil napian limian naga tuh sojen. Ipaijo. 590 yang itu 590 gitu. Oh. Bagi teman-teman yang pengen jam tangan, di sini ada murah. 590 itu murah. Tuh. Nah, itu. Toy. Upai jo. Nah. Upai jo. Kalian bisa lihat di sini mereknya. Nah, ini. Enggak kelihatan nih. Oh, ini. Itu untuk laki-laki. Naga Nansen mah. Naga itu Nansen. Oh. Ruko Ninsen. Nah, ini. Ninsen sudah di sini. Oh. Ayah. Cukup tuh sojian. Iya, 500. 500? 590 itu harganya. 590. Oh. Bagus. Rukukan kanisya pancet ya. Ni yoyong. Oh, pio liang oh. Ya. Saya kasih tahu itu dibuat mbak brunya ya dipakai itu bagus. Oh, Yense Lanse mah. Ya, Lanse. Lanse. Oh, pio liang oh. 真的很漂亮. Bagus yang ini juga. Terus, ini. 399. 399 花. Oh, ini nangsa mah. Hei. Bukan untuk yang naga baby. 它水, 没有, baby 不, 不是这里. Oh. 它水不会进去哦. 还有这里. Oh. 漂亮哦，真的呢。 Itu jam tangan. Nanti kalau Mas Bro, Mbak Bro mau datang ke sini bisa nanti di sini sama Mbaknya ini nanti dikasih tahu harganya murah-murah sekali. Cukup en bien ya. 真的，不会很贵了，三百可以的。嗯，没有谢啊。很好看呢。好， sekitar itu harganya sekitar 2.000 atau 3.000. Itu bagus sekali untuk jamnya. Itu khusus tapi untuk laki-laki yang itu. Nah, ini. Oh. Cek meo yang naga baby yo. Meo. Baby ma. Baby si jeli ya. Oh. Hai xiao meo. Ya, meo. Ayo samin. Ini di sini juga ada. Ayo jeli ya. Sama kan. Cek yang upai. Meo, bu yang. Bu yang. Oh, kan kan kan. 啊，五百九，有的不一样，每种不一样。哦，这个蛮漂亮，这个漂亮。不一样。那个是女生，那个是男生，男的。嗯嗯嗯。嗯。啊，itu laki-laki sama perempuan. Di sini, ah. 对。放安全帽。对，放安全帽。lucu ini, ini ada helmnya. 还有这里呀。helmnya. 这里很好看呢。一样啊。 Bagus ini peripernya nih. 590. 590. 590. Nah. Oh, untuk untuk. Ini kok jauh. Ini dia tuh. Setiap warna berbeda. Nah, ya.
有很多颜色，你们都可以挑。你看，超漂亮的，防水哦，有亮亮哦，里面亮亮。对，里面亮亮的，上马上。你看得出来，对，itu gambarnya ada dua, ada tiga, ada dua, tiga dimensi. Oh, semuanya di sini harganya murah. Yang mahal cuma ini aja, ini mahal. Mbak Vietnam, Mbak Vietnam. Vietnam. Terus, kuku nak ke? Bisa betul, Wawa. Wawa.哦，没有梯啊，很多种。那个有没有那个 baby？ Baby 也在这里啊。来。哦哇，很多。Semuanya， 对，多少？哦，35。35。对呀。哦，35。便宜呢。哎呀。35。Di sini semuanya harganya murah-murah. Ini masalahnya tokonya buka baru. Sini. Kalau kalian pengen aksesoris belanja, bisa di sini. Semuanya tersedia. Sencek Fang Celia, Pusna Piana. Yo, gue juga di sini. Iya. Lipai deh, gue jalan main main tongse. Lipai itu. Lipai U. Ini...还有几年你来台湾？还有几年吗？对，还有三年了。我来这边九年了。哦，谢谢。印尼的女生很漂亮啊。有吗？有。如果越南像什么？漂亮那个越南。讲话。对。哦。什么？漂亮。漂亮。嗯。性感。精彩。阿布吉的刚刚是什么？啊，我爱你啊！我爱你。哦，因为以前我跟你，我不是不是，你讲什么？阿布吉达嘎木啊？是吗？是啊。还有那个马甘，马甘是猪番。还有什么？因为我以前在台北的时候啊，我只是跟。印尼同一个公司，有六个印尼男生，哦，他们很帅，很帅吗？很帅，哦，很会讲国语。哦，itu Mas Bro, Mbak Bro, orang Vietnam. Dia sekarang ada di sini hari Senin sampai hari Jumat dia jualan di sini. Tapi kalau hari Sabtu sampai Minggu 2 hari kerja di sepeda itu. Ya seperti itu. Ya kalian kan penasaran dari kemarin ada.Komen-komen pengen tahu, pengen kenal, ya ini baru tadi, baru nggak sengaja tiba-tiba ada di sini, makanya langsung aku pengen ajak ngomong sama dia. Ya, Aten Bansa. Mana apa Aten? Orang Bang udah ngomong ke kongsi. Oh, tau Ming Tian mah? Tau Ming Tian Pak. Oh, semua tungsi. Gua kongsi tua mah? Oh. Gua si bao suang de ba. Oh.很多人哦，越南大概都80个了。印尼有吗？其他的都没有。没有。别的国家都没有。男生、女生？我们的公司大概都是男生，几十个男生。你？女生2个。2个，哦。2orang， 2orang cewek， 7orang laki-laki， itu di pabrik. Pabriknya kira-kira 3 kiloan dari sini.Tapi dia ini apa masuk shift malam jam 8 tengah malam sampai jam 8 pagi. Satunya dia kerjanya di sini. Kerja satunya dia di sini. Dia pintar bahasa Mandarin, Jos. Ya. Kalian ingin ngerti itu dia pakai bahasa Vietnam. Kamu lihat, kamu dengar. Kita lihat. Thank you.
Itu Mas Bro, kalau kalian penasaran apa yang di itu untuk sepeda itu, yang dia itu orangnya, itu orang Vietnam. Dia anu apa sama suaminya di sini, anaknya dua tapi ada suaminya di sini. Ini pun aku tadi ngomong sama dia ada suaminya di sini, bukan pak aku sendiri enggak. Itu suaminya di luar sana. Aku di sini kan cuma memberikan mainan yang mau aku paketin ke Indo, mau aku paketin pulang. Ini mainannya, ya mainan ya seperti ini. Ini suaminya di sana tadi. Ini ada jualan. Ini. Jualnya. 我裡面還剩三台而已。誒,這裡有沒有那個發電機?有沒有?我們沒有賣。哦。發電機。對,電池。你那個你那個怎麼賣,怎麼用的?我有賣那邊啊,那個小杯那邊我買。哦,小杯啊?對。那你買一個多少?40啊。對。一個而已啊。對。你跟我們再去找看看,可是因為這種電池比較少人用。嗯嗯嗯。它就是拆的吧,塞電池的。 这种电池是大颗的，是比较大颗，所以它不会很贵啊。你要寄回去的，对呀、啊，它买就可以寄回去。好，那就这样。嗯，哈哈哈哈哈。我没这个。谢谢。那边还有继续换，我还没接到。这边啊？为什么那么啊？按到了是不是？ 没有啊，我买是50根那个20的，这两个而已嘛，对不对？对，上面会怎么有？刚刚按到，这样而已。这里、嗯、<对>lampu seperti itu, lampunya seperti itu, nyalanya seperti ini. Nah ini, itu. 看不到，看不到，因为太亮了。对。哎，关门，啊，哎，关电灯，关掉，我先关电灯，再去上班。没有。有，可以。有，看到，好了，好了。 seperti itu lampunya seperti itu. Nah sekarang lampunya ini aku beli ini lampunya ini. Bisa. Ada remote nya. Nah ini ada. Remote nya ini remote nya lampu. 我朋友，我摘了干嘛？我就说什么，我是板寒，搞清楚，你们认真。哦。啊，我是。就板寒，会。搞，有牛牛，烂米表，那个。妈，给切成人了，没？我，我这样了。啊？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 
那个你中山老了吧？哎。我有危机，现在我有那些。接单了。我你要袋子吗？有。你要吗？拜拜。导演。嗯。他叫我干嘛上班那么多？他叫我干嘛赚钱那么多？我说没有钱，所以我会赚啊。
所以昨天大奶拿一个了。谢谢，拜拜拜拜。你要回去啊？好好。啊，他刚才拿要电灯，所以他在等你啊。刚刚你是在等我吗？嗯，对啊。刚刚没有讲，我不知道嘞。我也不知道。还好我回来了，不然没关系了，没关系了，没关系了。我不知道啊，大概我。没关系了。啊。不好意思了。不会不会。想，我就先拿给你。啊。不会不会，谢谢谢谢谢谢，拜拜。拜拜。哪里是没有跟你讲？ya, sekarang pulang ya, oke.Like, share, dan subscribe-nya dari Pak Hock, dari kegiatan vlog. Assalamualaikum.